Хьарам ахча дохуш цхьа стаг ву боху, цо доккхий хууш. Цо шен хӀусаме кхайкхича, цо луш йолу яам яц, яа мегар дуй боху. Ибн МасӀуд вуй, Дела реза хуьлда цунна, и волчуьнга цхьа къонах веана. Цо хаьттина Ибн МасӀуде: «إن لي جارا يأكل الربا». Шен цхьа лулахо ву аьлла цо, рибаца дона ахча доккхуш. Даиман цо шега хьошалла кхойкху. Ша дона и волчуьнга ваха мегар дуй, ваха а цигахь цуьнан рицкъанах кхета мегар дуй ша аьлла, оцу къонахчо Ибн МасӀуде хотту. Ибн МасӀуд, вай ма-хаъара, элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда цунна. Ибн МасӀуда олу цуьнга: «مهنأه لك وإثمه عليه», олу. Хьуна цо хьалуш долу рицкъ хьуна хьанал ду олу. Цо хьуна луш ерг, «مهنأه لك», хьуна хьанал ю олу. «وإثمه», амма цо и хьарам агӀор дохуш долу рицкъ дуй, цуьнан къа, «عليه», цуьнан шена ду олу. Цо хьуна хьалуш долу рицкъ дуй, иза хьуна хьанал ду. И даьккхина къа дуй, и цуьнан шена ду. Ибн МасӀуда муха боху: «مهنأه», цо хьуна хьалуш дерг, «لك», хьуна хьанал ду хьуна боху. «وإثمه», амма и цуьнан къа, «عليه», цуьнан шена ду боху. Иштта хӀума ду.